Ladies and gentlemen, good morning, good morning. Beautiful morning now, Ibrahim. You know, the temperature right here, right now is about 47 degrees. I mean, for the month of April, at least this far, it's not unusual, but really it's cold, you know. Even like yesterday, the weekend on Sunday was a little bit cold, guys, you know. But wi de ɛkspɛkt di sɔma fɔ kam naw, lɛ di ples bigin wam, lɛ ɔlman gɛt di ɛnaji bak. Una know how it is, you know. You know, with the winter, i de mek ɔlman de insay dɛn shell. But anyways, you know, fantastic weekend. Ɛn a no se, wɛl, nɔto a lot of una, a nɔ ivin post ɛnitin bɔt mi batde na bin April 15th, las Mɔnde we pas. Ɛn a dɔn tɔk am. Yɛ, a bin jɔs want fɔ spɛn am very quietly, you know. Bɔt a few pipul dɛn kech ɔp pan am, we, you know, sɛn mi messages like on Facebook and all that stuff. So a want se many, many thanks to una. You know, di wan dɛn we mɛmba. Bɔt a nɔ de ol nɔbɔdi, you know, to, yɛ, mi, a kin lɛk, a jɔs lɛk quietness, you know. But I appreciate ɔl di wan dɛn we rich awt and, you know, wish happy birthday and stuff like that. So many thanks to you guys. But, you know, first of all, let me just acknowledge, you know, Honorable Ibrahim Kemo Sesay. You know, a lisin to a WhatsApp message we i bin du di ɔda de, ɛn dɛn a lisin to a live we i du wit Common Talk. You know, Honorable Ibrahim Kemo Sesay, first of all, wi we no, wi no se yu na one of the exemplary, you know, very outstanding kind of politicians dɛn we wi de luk fɔ, you know, in our times. And you've always proven, you know, se you are for democracy and you believe in democracy. Honorable Kemo Sesay, if APC bin gɛt fayv ɔf yu, a tɛl yu se, lɛk dɛn tɛm dɛn ɔlrɛdi tɔk tripartite. If APC bin gɛt fayv, you know, wi wach yu throughout all your struggles within the past 5 years of the SLPP, you know, bastardizing your civil rights. They were bastardizing your basic fundamental human rights, your political rights. They violated your human rights. They violated every right that you have as protected within the confines of the Constitution, Section 25, subsection 1, which talks about the freedoms of speech and the media. No person shall be hindered in the enjoyment of their freedoms of speech. In a democracy, we dɛn dɔn ɛn de ala se, "Yɛ, America advanced." Dɛn ɔl want bring dɛn pikin dɛn kam ya. But how America get to this point? How England get to this point? How all these other advanced nations get to this point of freedoms? America, for example, usay wi de na ya na freedoms of speech. Ɔlman de se wetin dɛn want fɔ se. If yu fil se sɔmbɔdi yuz a word against yu ɔ i se sɔntin we defame yu character, yu go na kɔt, di kɔt de disayd. In a just court, nɔto ɛni kayn alaki kɔt o. Bikɔs wi no una kɔt dɛn na Africa. But Honorable Kemo Sesay, you know, we appreciate the fact that you acknowledge se, yu no wetin? Dis social media ya, ɛvribɔdi kin kam de ɛn kam du wetin dɛn want fɔ du, Honorable Kemo Sesay. If yu want kam pan ladida, yu de de pan ladida na di social media. If yu want kam pan siriɔs, yu de de pan siriɔs. But I can tell you this, in Africa, di ladida gɛt mɔ atɛnshɔn pas di political issues dɛn we de mek Africa sɔfa. Wach nɔmɔ, go na Facebook, Honorable Kemo Sesay. Go wach dɛn sho dɛn we dɛn de du dɛn kɔmpitishɔn dɛn. A dɔn fɔgɛt aw dɛn de kɔl dɛn nem dɛn naw. Go si we Salon pipul dɛn de go gɛda pan dɛn sho dɛn de fɔ wach. Dɛn de gɛt views na Facebook pas yu kam tɔk ɛdyukeshɔn, kam tɔk civil, you know, civic education na ya. Kam tɔk about the issues of Sierra Leone. Na dis biɛn tɛm i dɔn de bɛtɛ smɔl. Salon pipul de pe atɛnshɔn naw, this past 2 years. But that's what it is. A larger chunk of the population nɔ de pe atɛnshɔn to the issues that are actually killing them. So, Honorable Kemo Sesay, the fact that you don't acknowledge and you don't see the importance of social media, because you are very vocal. For you, you have a voice internationally, ɛnisay. So if yu kam awt naw ɛn spik, dɛn si yu Twitter pej, dɛn se, "Udat dis? Oh, former minister of a former government." Oh, e, bra, gɛt wet na Twitter. Yu put wan tu tin de, bra. Lɛk Twitter, we dɛn de kɔl X naw, na de di fɛt de. Yu wan gɛt international attention? That is where you go. Facebook, Instagram, I kin difikɔlt fɔ kech ɔp wit ɛvritin, bɔt at list if yu gɛt wan ɔ tu, i nɔ bad as big man. Bikɔs lɛk we yu tek lɛk Joe Biden, nɔto in de rɔn in Twitter pej, nɔto in de in chaj ɔf di, nɔto in de rɔn di Instagram pej, di Facebook pej, yu no. I gɛt pipul dɛn, i gɛt staffers dɛn. So i kam wit di territory of the office. Bɔt fɔ yu, yu de so naw, yu de ritaya naw. Yu nɔ go fɔ pe pɔsin egen se kam rɔn mi affairs fɔ mi and this and that. Bɔt if na dat Twitter yu gɛt, yu gɛt wan layt Facebook pej. Issues of importance. Yu kam na Facebook, yu du wan shɔt video, yu no, on a particular issue. As a big man na da kɔntri de, we de participate in democracy, because democracy has to be fought for. Ɛn bikɔs se, yu no wetin mek SLPP dɔn bit APC over these past few years? Na bikɔs APC de ple tumɔch of the local politics. Dɛn nɔ de ple di international politics. If APC, di we we APC gɛt ground hold of the local politics, if APC bin ɛkstɛnd am de internationally, a prɔmis yu, Honourable Kemosi se, dɛn tɛm de, na difrɛn tin wi de tɔk, bra. Na difrɛn tin wi de tɔk. Bɔt di SLPP, wach dɛn. All they're doing is laundering their image internationally. Nɔbɔdi nɔ de kawnt Maada Bio at the international front. Lɛk ɛnitɛm Maada Bio travul so, wan pɔsin na APC, if na di chiaman Minkailu Mansaray, if na di Kaifala Marah dɛnsɛf, if na di Samura Kamara insɛf sɛf, one on one, ɔldo i du wɛl, Samura Kamara tray. If APC sho fes de lɛkɛ tide, na Samura Kamara. Di tɛm we ɔlman dɔn de giv ɔp, na in bigin kɔmɔt 2019, 2020. De go pre na dɛn mɔsk, go pas ya, na ɛni say i pas. E, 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 na Samura Kamara du am. Na mek wi bin gi am da krɛdit de. At some point, i misbiev, bɔt wi de wach am. Because right now, it's not about Samura Kamara. It's not about APC. It's about the fate of Sierra Leone and our democracy. So thank you. Thank you fɔ we yu dɔn wek ɔp. Thank you fɔ we yu dɔn aware. And not only that, the fact that you come out and tɔk am as a big man. Nɔ kam se una na mi papa dɛn. But as a big man, yu rɛkɔgnayz se, yu no wetin? Dɛn smɔl bɔy ya, dɛn mɔs gɛt a pɔynt. Lɛ wi fala tru. Nɔ, bɔt Sierra Leone de lɛkɛ di pɔlitishan dɛn de fil gud of dɛnsɛf. Dɛn fil se dɛn bɛtɛ pas wi. A swɛ to Gɔd, sɔm gay dɛn fil se dɛn rili fil wɛl of dɛnsɛf. Yu no, dɛn fil se, bikɔs sɔm ɔf wi de tɔk na WhatsApp, wi de engej wit pipul dɛn. Dɛn fil se dɛn bɛtɛ pas wi. Dɛn fil se dɛn ebul opin satin domɔt dɛn we wi nɔ opin. A swɛ to Gɔd, sɔm, ɛniwe, lɛ wi nɔ rich da say de. Bɔt wach dɛn kɔki, luk Chericoco, we i sɛt in mɔt. Frɔm we i go ECOWAS Parliament, we i go pis, we nɔ te tide. Dat we Sama dɛn tɛl wi se i dɔn flay, dɔn kam lɛf. Da ɔda gay, Abdul Fatoma, tɛl wi se i lɛf Frayde fɔ mit ɔp di prɛzɛnteshɔn Satide mɔnin. Chericoco te tide nɔ tɔk to wi, saylɛnt. Big, i de mek big man. I se, "A bɛtɛ, na mi de tɔk to da wan de." I se dɛn alaki Salon pipul dɛn de. Wetin Salon pipul dɛn gud fɔ na fɔ jɔs tek di mɔni na di kɔntri, misyuz ɛn abyuz dɛn. Mi de tɔk to dɛn, mi de rispɔnd to ɛnibɔdi. Bɔt na in mek pɔlitiks nɔ de gro, ɛn pɔlitiks i de gro. Salon pipul, a de tɛl una, una gɛt fɔ dimand. If wi gɛt tripartite tide, una fil se wi gladi? Wi gɛt tripartite tide because of the lethargy and laziness of the APC as a political party. We yu, Honourable Kemo Sesay, we yu de fɛt, yu de tinap, yu de tɔk, we yu chalenj Maada Bio, na so dɛn lɛf yu de. Nɔbɔdi nɔ kam awt publicly ɛn tɔk. Yu go si dɛn go tek pikchɔ wit yu. Dɛn se, "O, wi dɔn go, Honourable Kemo Sesay is free." Na pikchɔ. Di Kaifala Marah dɛn ɔl, wan de dɛn nɔ tɔk natin. Minkailu Mansaray dɛn ɔl, Chericoco, fɔ se dɛn kam awt point blank tɔk. Fɔ se, e, dɛn go ol Honourable Kemo Sesay, da chalenj dɛn wan ya. Yu no, di ɔda pɔsin we bɛtɛ smɔl na Richard Konteh, smɔl. Bɔt insɛf, yu no, di tin bɔt flag bearership, di prɛsidɛnsi we ɔlman want, i de kɔnfyus dɛn. Bɔt Richard Konteh insɛf is a good guy. I blɔnda nɔmɔ, yu no. Bɔt insɛf de du wɛl. Wi si aw i de chalenj all across di Kailahun eria. Dɛn say de, Richard Konteh bin gɛt kɔntrol. Bɔt bikɔs di APC pati split, we yu tek lɛk di Kaifala Marah we stik in bɔt. Swɛ to Gɔd, da gay de 5 ia. SLPP de yuz di COI, dɛn de yuz Rokel Commercial Bank fɔ damej APC pati, dɛn de distrɔy dimɔkrasi, dɛn de kil pipul ɛn human rights. Kaifala Marah nɔ wan de tɔk, i nɔ gɛt vidio usay i difɛnd natin. Fɔ se Kaifala Marah dɔn kam chalenj SLPP tide, no say, i nɔ de. Dɛn na in go put am as tripartite. I bɛtɛ dɛn put dɛn de, dɛn wan dɛn de. Na mek a se dɛn de jakas naw. Wi dɔn put una usay wi want una. To Gɔd ɛn dis de fɔ lɛ una protɛkt di dimɔkrasi naw. Ɔl di 5 ia we Kaifala Marah i sɛt in mɔt, pas we ilɛkshɔn kam, na di tɛm yu kam wit yu pamflɛt. Yu se, "Luk di 5 pɔynt plan." Una de gi wi wetin wi want. Ayda una gi wi di rizɔlt, Kaifala Marah, ɔ wi de call for a rerun elections, Kelefa Lamara. Una pwɛl democracy na da kɔntri de. We dɛn kɔmɔt se dɛn de fɛt fɛt, dɛn de arɛst am, dɛn lɔk am ɔp, ɔl kayn tin. Wan de, fɔ se i kam to the aid of in comrade, put out a message, an emphatic message challenging the SLPP fɔ stɔp arresting and attacking opposition members dɛn. Nɔ, yu shɔt ɔp, dis Kelefa Lamara. I sɛt in mɔt. De waya. Na in mek wi de biɛn yu. Wi de wach yu. Nɔbɔdi nɔ de discourage yu, bɔt wi de gi yu di hard fact, mi man. You are going to give us this tripartite committee. Yu de gi wi di rizɔlt, ɔ yu de call for a rerun election. Wi de preempt naw. Alpha Khan dɔn preempt. Yu kam sidɔm de tɛl wi se yu nɔ dɔn preempt. Wetin na di outcome? Wetin yu de de fɔ? Wetin yu de wok fɔ? If yu se yu nɔ wan preempt insay di tripartite committee, way yu de de? What is your goal? What is the overarching goal? Wetin yu de luk fɔ? Wetin na di rizɔlt we yu want? As sɔmbɔdi we de na di APC pati, dɛn tif di ilɛkshɔn. Way yu de na di tripartite committee? Nɔto fɔ resolve the elections? Let the people get the voice back. Let democracy prevail. That is why you are there. So yu de preempt. Alpha Khan dɔn kam tɛl wi di pozishɔn ɔf SLPP. Dɛn se wi nɔ de gɛt no rerun. Kelefa Lamara, come out and say something as the chairman of the APC in the tripartite. Come out now. Alpha Khan dɔn preempt. Wi dɔn si am fɔ wisɛf very clearly. I dɔn tɛl wi se wi nɔ gɛt rerun. Yu kam naw kam tɛl APC pipul, kam tɛl Sierra Leoneans se, hey, the goal of this tripartite na fɔ ensure se wi fɛn di rizɔlt fɔ una. If dɛn nɔ gi wi di rizɔlt, we are going to call for a rerun elections. That is the overarching goal of the tripartite. That is why it's set up, to save democracy in Sierra Leone. Wi nɔ de alaw no compromise na ya. Wi nɔ de alaw se una go mek dil na di bak ɛnd fɔ lɛ sɔmbɔdi fri. So na in mek the level of ignorance and stupidity and hypocrisy is too much. Tripartite committee, I swear to God, wetin Salone pipul want na one of the two. Una gi wi di rizɔlt we de sho se either na Maada Bio win di ilɛkshɔn ba, ɔ na Samura Kamara win da ilɛkshɔn de. Una de sho wi am. Polling station for polling station, zonal, ward, everything. Kelefa Lamara, that is your job. Na dat na in yu de de fɔ na di tripartite committee. Bɔt to Gɔd ɛn Izrɛl, yu de gi wi wan ɔf dɛn tu dɛn de. So usay de rimaynd yu, wi de rimaynd yu wetin mek wi de to tripartite. Na because of your lethargy and laziness, you are one of the people dɛn. Una bɔku insay di APC, all the former ministers and this and that, dɛn ɔl, ɔlman sidɔm silent. SLPP kam ɛn kwis una, una ɔl, una go, una fold like a coward. Una fold like a puppy dogs. Maada Bio kam trɛtin, trɛtin una wit COI. Kelefa Lamara, ɔlman gɛt kes, yu nɔ gɛt kes. Ɔlman, Michael Mansaray, ɔlman gɛt kes, yu nɔ gɛt kes. Uskayn trɔbul dis na wi kɔntri? Bɔt wi gɛt di tripartite committee, wi de wet. So Honourable Clement Sesay, nɔ bi sɔprayz if yu de go naw, if yu yɛ Kelefa Lamara, una mit ɔp, i bigin mek lɛk i de shɔn yu. Bikɔs yu dɔn kɔl wi nem, yu dɔn tɛl wi se, yu dɔn tɛl di wɔl se, na pipul like myself, Cash Box and others dɛn, na dɛn mek yu aware of social media, ɛn de lɛk tide yusɛf de engage naw. So if yu go sɔmwɛ, di Kelefa Lamaras and all these other guys dɛn, dɛn bigin de luk yu fɔni yay, nɔ sɔprayz o, na bikɔs yu kɔl mi nem, yu kɔl Cash Box in nem. A wan lɛ yu no dat naw. So pripia yusɛf. Bɔt a no se yu na man we gɛt tik skin. If yu sɔvayv dis idiɔt dɛn na di pawpaw, nɔto dat dɛn de yu nɔ shek. Honourable Clement Sesay, na una mek APC gɛt layf. Na una 27 bin go na palimɛnt. Una shek ɔp di kɔntri, Tejan Kabbah. Una de pas bil dɛn. De lɛk tide, a wan bay, lɛ Honourable Kargbo, lɛ i sho mi ɔmɔs wan bil we i dɔn rayt fɔ sɛf, frɔm we i dɔn bikɔm leader of the opposition. Frɔm we Chericoco de na palimɛnt 15 years. Lɛ i sho mi ɔmɔs bil i rayt we dɔn bɛnifit Sierra Leoneans dɛn. Ɔmɔs legislation i put fɔwɔd. Di wan dɛn we dɛn nɔ gri fɔ tek na di flo o, dɛn tek am naw. Sho mi ɔmɔs bil dɛn rayt. Lɛ wi go na di Hansard. Lɛ wi go luk di parliamentary Hansard. Lɛ wi go luk usay, ɔmɔs bil. We di ɔspitul, na blakawt na wi de pas so de lɛk tide. Blakawt. Lɛ wi lɛf dis nɔnsɛns fɔ se trade bin bɛtɛ. Of course, i bin bɛtɛ ɔnda APC. But still, a larger chunk of the country, the population is still de pan blakawt. The Industrial Revolution, they started in the 1880s or something like that. The second Industrial Revolution, we na de wi gɛt steel and coal. Dɛn bigin generate electricity from coal back in the 1800s. 1800s, te wi kam to di 1900s. Ɔl ɔda kɔntri dɛn, ivin Senegal na ya so. Dɛn dɔn fɔgɛt. Dɛn nɔ mɛmba bɔt ilɛktrisiti prɔblɛm igen. Sonko ɛn Bassirou Faye, we na prɛsidɛnt ɔf Senegal tide, dɛn nɔ kampen fɔ se sɛf ilɛktrisiti ɔ wata, this and that. Dɛn kampen was only anti-France. Dɛn nɔ want Frans egen. So di soshal ishu dɛn we, lɛk aw